Hello, i dam kim tek hia? Tuni in ah a masa in ah nuntakna hu ong kawm Topa tungah lungdam ko masa hang. A nihna hih bangin ah citizen te kong hilh theih nadingin ah mate, utna lungtangte ong guan pen ka nu le ka pa hi a, bang hang hiam cih leh Kawlgam ah BA boih ka ngah lungdam koh ni in ah ka nu in ah bang gen hiam cih leh, Man Thaw aw, ko na nu na pan Kawlpau zong thei lo ka hih man un ah, ka tate pen pilna na ngah nading un ah haksa pi a na sem hi ung ci in ah, tua a nasepna tomno khat ong gen e maw. In ah khatvei pen payan a kuan le a payan siate in ah sam e maw, sam in ama min tawh sam lo in ah, gentehna in ah, a daw ci, a khua ci, di ma la ong khawng ci lo dia. A hiang man Kawlpau na thei lo ci, amah sam ahih lam thei lo. Ciang a theih loh tak ciang a suang tawh deng, suang tawh deng tak ciang man, oh, suang tawh kideng hi lo maw ci, et tak ciang a khut tawh, a khut tawh lakin kisam e maw. Tua pan ah amah a kisam ahih lam thei. Cih dan a ka nu ka pan haksatna na thuak ci ong genna tungtawn in ah mate, kei zong hih US kong tung ciangin ah a pil pen a siam pen hi peuhmah lo maw. A thei cih dan hi peuhmah lo. Ahi zongin ah kei sang a thei lo zaw mate, pitek putekte gammi a suah lohna hang vua benefit te uh ngah nawn lo. Mate, tangvalte khawng hi leh gammi a suah lohna hang ah zi khawng sam thei lo, zi zong nei thei lo ci ni, buaina tampi piang in ah, amau zong mate, Kawlgam ah nuntakna haksatna hang ah sangte na kahkhak loh hang ah hih dan a na piang ci ka ngaihsut ciang mate, ka nu in thugente ka bil kha phawk in ah hih dan a lai hilh ong kipankhia hi maw, ka nu ka pa tungah ka lungdam kohna hi ci. Tua leh kei zong dam lo ngei mahmah maw, hankhuk tung ding khawng kisa lametna ve, hi zong Topan nuntakna ong guan maw, tuate hang in ah hih dan in ah a pil lo a siam lo mah ka theih zahzah ong hawm sawn hing ci ong gen nuam ing. Tua ciangin ah Mangpa Manglai thei keng ciang mate, a lungkia mi tampi tuni in ah hanthotna ong pe nuam ing, tha ong pe nuam ing. Bang hang hiam cih leh, hih pen maw, i themvei sung bek a a bei ding hi lo maw. In citizen pen nai lang minute 10 a kiphi, tua sunga ding bek a ciamteh lo ding a, hih pen i cidam nak le koikoi a i pai hang a zong a kizang thei ding Manglaite tuni in ah ken ong hilh ding hing maw. In ah kei zong Kawlgam ah Pasian thupha tawh sangsia kum 10 bang na sem in ah, tua sungah maw, i koi dan a i mite la hilh leng mite in thei baih ding cih mate, tua i kei experience tungtawn le tun zong lungngai ngai a tua dan a kong hilhkhiat hi ci ong gen nuam ing. In ah hihte pen nisim a maw tawmta kihilh ding a, no zong hoih taka Pasian muanna tawh na kipan un, a piang thei lo na om lo hi, Pasian tawh kop peuh leng na khempeuh piang thei hi ci tuni in ah kihanthawn hang. In ah hih dotna a masa in ah dotnate maw, i dawn theih nading in ah hih pen i dotna maw, ahih kei leh amau pen a phi ong gen maw ci in ah i theih nading in ah hih question maw, tua dotna laimalte tuni in ah ong hilh masa nuam ing ei maw. Ok, kipan ni leh a masa in ah bang hiam cih leh hih WHAT hi in ah, a hiang Mangten bel T ci e maw. In ah en zong tun zong a kisin ciang T ci ni maw. WHAT bang hiam cih leh tuni in ah amau i Mang awkat ngiat tawh ong ngaisak ding hi ing ei maw. Hoih takin ah na ngai vo leh. WHAT. What? WHAT. What? What? Bang a hia a cihna hi ve maw. Bang a hia ci ciang a bang ci ding. Hih pen, what is your name? What is your current address? Maw, na min bang hiam? Tulaitak na omna, na leihsa bang hiam a cihna hi ve. What tawh a kipat a leh bang a hia, bang a a cihna maw. Ok, a nihna ah en ni maw, a nihna pen bang hiam cih leh, WHEN maw, WHEN. When? WHEN. When? WHEN. When? When? A hun ong dong ahi ve maw, a hun ahi ve ong dot maw. A hun a dong hi in ah, a gentehna in ah, bang dan in ah hih WHEN pen ong pai ding hiam cih leh a gentehna in ah, when did you become a permanent resident? Mate, permanent resident i cih pen i green card i ngahna a tunga ahi ve maw. Hi in ah, hih when a cih ciang a kumte, a khate, a nite, a hunte ong dong ahi ve. Tua hi ciang a, when did you become a permanent resident ong ci a leh pen, tua na green card tungate maw, tua kumte, tua ni, tua khate na gen ding in ah, a tom in ah hun le nite ong dong ci a ciamteh ni maw. In ah a thumna ah en ni maw. A thumna pen en ni leh, WHERE maw, WHERE. Where? Ok, na ngai lai vo. WHERE. Where? WHERE. Where? Where? A mun ong dong ahi ve maw. Koi mun a hia cihna e maw. Gentehna ei a bang hi leh ong dot theihna mun deuh pen, where were you born? Maw, koi tengah suak na hiam? Tua ciang ei bang hi leh, na green card tungah ahih kei leh na form phihna, Burma na cih leh Burma ci ding, Myanmar na cih leh Myanmar ci ding maw. Where were you born? Maw, koi tengah suak na hiam? Ci a mun tawh hong gen thei maw. A mun hong dotna, a mun limlim hong dong maw. Ok, tua leh number lina pai ni aw. Number lina pen bel WHICH maw hi na. Hih pen bel hih citizen tawh kisai lian a bel tam khol lo maw, tam khol lo a hiang hilh ni ngei maw, WHICH. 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 Ina, van bang tampi om ding a, which one, koi pen hiam, cih dan e maw. Tua dan i tampi lak a koi pen a, a cihna maw. Tua ci ni maw. Tua khit tak ciangin a, a nuai a nambat ngana pen WHO. WHO. WHO, who ai ve maw. WHO. Who maw, hi tak a bel aw kai ong gen kei na. WHO who a cihna le pen kua, mi khat ong dong teitei ai ve maw. Ina gentehna ina bang hi le, who is the governor of your state maw. Ina, who is the governor of your state now? Tu laitak a na governor kua hiam ci ai ve maw. Tua i mi min khat teitei ong dong ai ve maw, mi khat teitei ong dong ci a thei ding maw. Ina nambat gukna en ni maw, nambat gukna hi le WHY. Ina why. Why. Why ai ve, na ngai maw, WHY. Why. Khat vei lai, WHY. Why. Why a ci ciang bang hang ai ve maw. Ai na, ina, hih citizen phi ding khong i pai ciang ina a zaw deuh ina bang hiam cih leh i amau, why you are here today khong ci e maw. Tuang ci le bang ci ding? Nang tuni bang hang, bang hang a hiang pai, why you are here today? Ci le bang ci ding? Nang pen citizen phi ding, interview phi ding nai ciang a, mate, a tom a hi le, for my citizen interview. For my citizenship interview. Ai, ci dan a dawng ding maw. A hang ong dong ai ve maw. Nambat sagih, nambat gukna pen a hang ong dong. Ok, nambat sagihna ding maw. Nambat gukna pen a hang ong dong. Nambat sagihna pen bang hiam cih le ngai ni maw. HOW. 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 How, bang dan. Ai na. Gentehna bang hi le, how tall are you? Hi bang dong ai ve, nang bang tan sang na hiam maw. Ai kei le, how long have you lived your current address? Cih dan a maw. Ong dong na bang tan sawt, ai kei le bang tan sang cih dan a ong dong hi na. How bang pen, ei min a pen, na min, i min pen how maw. Gentehna mang ten, what is your last name? Ong cin, and how i cih ziau a le pen bel, how i cih ziau le maw. Bang a, bang ci a cih nopna i ciang a amau a, tua i ciang a hih thei a le, hih Hau min neite bang in a pen, my last name is Hau, ai kei le my first name is Hau. Cih dan a maw gen thei leng hoih deuh in te maw, cih khat gen nuam hang. Tua khit tak ciangin a hih how many, how kei le bang ci. Many tawh ong kipawl tak ciang, how many ong ci ciang bangzah ong hi maw, bangzah ong hi tak ciang a bang ci tua pen, hih dotna tawh kisai a hi le pen, how many time have you been married? Hih pen kidong teitei e maw. How many time have you been married? Nang bangzah vei kiteng ngei maw, tua i ciang a pawlkhatte kibang thei lo hi a tamzaw pen, khat vei ta i ciang a maw, one hi ziau maw, one time. Tua ci ding maw. Ok, tua le nambat kuana pen do tawh kipan ai ve. Hih do pen amah kia sentence lai i a lai a om le pen sem a cihna ai ve maw. Tua i ciang gentehna na I can do. Ken sem zo, ken sem thei. Ai ha, lai ma i a mai a ong pai tak ciangin a hih do pen mate. Hih do pen tak ciang a i dotna ang piang e maw. Dotna ang piang in a gentehna na, do you understand? Na tel hia? Ci ang pai e maw. Kong thugen na tel hia, do you understand? Ci dan a hia ci ang pai maw. Ci gen nuam hang. Tua khit tak ciangin a nambat 10na maw. Nambat 10na ciang a pen if ai ve, if hi na amah kia khiatna khen i ci leng leh maw. A kisap leh, a kisap kei leh ci dan hi na. A hiang a mai ang pai tak ciang a pen dotna ang piang gentehna na hih bang pen, yes or no question a om ai ve bang hiam ci leh, if the law requires it, are you willing to bear arms on behalf of the United States? Ci maw, hih bang hi leh, Yes or no question a 48na hi ci ngel veng aw. Tua ciang a khiatna pang hi le pen US kumpi in galkap sem dingin hong sam leh na sem ding hiam a cihna hi ve. Tua hi ciang a pawlkhat ten hi yes or no question zong do tawh a kipat a le yes, have tawh a kipat a le no ci a ciamteh. Tua zong man na khat om a hiang pen i ngaih veve ding maw, do tawh kipan a zong no cih ding zong om veve maw, ei form tawh kisai cin ni. Ina tua pen nambat i 10na maw, if tawh kisai a i gen maw. Ina tua bang hi le bel en pen yes mah maw, do ahi lo hang maw, if ahi zenzen hang yes mah ci dan maw. Ina tua ciang nambat 11na maw, 11na bang hi le pen bel amah kia bang hi le i gentehna ina is pen la i sentence i a lai ang pai le pen hi ai ve. This is maw, this is, gentehna pai le. This is my book cih dan a maw, kigen in a pit ai hang hih pen lai i a mai ah hong pai le pen bel hih pen dotna hong suak e. Dotna hong suak in a bang hiam cih leh, is your spouse a US citizen khawng hong ci ding e. Tua hong ci a le pen bel spouse a cih pen amau pen numei na hih leh na pasal hong dong, pasal na hih leh na zi hong dong hi cihna maw. Tua gen nuam hang. Tua khit tak ciangin a 12na pen have pen, I have a pen, ken nei ing, ken ball pen nei ing a ci hi napi in a, hih laite i a mai ah maw hong pai tak ciangin a pen bang dan a hong pai hiam cih leh hih pen maw, gentehna na hih yes or no question mah bang tawh hong gen kei ding hi lehang maw. Have pen i yes or no question a bang hi leh nambat khatna hi ci ngel veng aw maw. Nambat khatna hi ngel inteh, bang hiam cih leh hua, have you ever claimed to be a US citizen in writing or in any other way? A ci maw. Ina US gam mi hing ci-in a lai tawh hi zongin a lam khat peuhpeuh tawh na gen ngei hiam ci. Dotna hong pian i cih nopna maw. Hi na, hih tuni a i sin pen dotna teng tawh kisai. Ai na, in tua khit tak ciangin a AR, ER bang hi le pen a tam e maw. Ina hih zong dotna lai i sentence hi a lai ah hong pai le pen bel hi mah e ci a tam a a kizang hi napi in hih a mai ah hong pai ciang maw. A mai ah hong pai tak ciangin a koi dan a hong kizang hiam cih leh, are you okay ci khong a zong kizang. Ai hang hih citizen lai ah bang hi le pen, are you currently a member of US Armed Force kici e maw. Ina hih nang pen mate i US galkap khat tulaitak maw na hiam cih dan a maw, dotna hong pai ci ni na, tuni i sinte pen dotna tawh kisai question te hi maw, question, WH question ci mai ni, tua laimalte hi ci tuni a kihilh hi hang maw. Mailam ah pen hih dotna 100 te, yes or no te maw, a banban a pai ni ci i theihna sunsun a kihawmsawn hi hang ei maw. Topan thupha hong pia ta hen aw le, lungdam ei.